Kicha lamar gitu. Kicha yang bolak ke sabte ke. Makul apa na tao ka bro. Makul apa na. Tini bokto paro paimamani bagai belakang tongpoka Tiprani Laipumawo Cini Ramchandra Laipuma Sitini wo Cini Ramchandra Bosika Bobagra Sawo Tiprani Laipumawo Mono Puila Dui Bosoni Bisingo Kaisa Regional Party Asek Asuk Thai Kebang Tuyei Seng Bidan Sabha Thangai Tongo Ekai Miyabo Bobagra Bayang Kok Salaja Cini Dopa Hani Bagai Je Seng Mukti Kiklayei Kolom Tui Kiklay Hopung Sapung Seng Sara Tirprani Borok Tai Cini Ramchandra Gandrim Borok Tai O Bokto Parani Lukuro Je Phan Riwui Kolom Tui Riwui Hopung Sapung Je Samung Tangmani Seng Mungsa Buskang Ni Salo Mannai Tini Sari Ko Cini Meeting Tongo Bobagra Bai Seng Srai Nai Bobagra Sawo Seng Mungsa Mansi Nai Awatai Kono Kokre Cini Portham Montri Sabha Thananiya Portham Cini Dofani Se Man Right Se Odhikar Se Seng Manan Nangnai Jika aboni bagina takoro bukro norok tini bubagaran dagi numai sing dasar bubagaran dagi numai no tini sing keplai umani salno o lai umani salno musak tong rakai palai ne bagai bubagaran dagi mambagino sing tini palai lai tongo joto thayo no palai tongo joto thayo na mothana ne bagai chai toki tongo norok phaima mane bagai noro ano musak rong bai ako bai kham bai kai masala ye lamsongmani bagai norok no pai phera kham bai tai tam sanai Seng jotono kotama sima mani bagai norong berai ke hambai asing ong jotono dotno krungka